Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha sawuthetha ngemeko kaSiphelele Mkhulisi kunye neKaizer Chiefs. Zikhona ke into ezithi ke uSiphelele Mkhulisi naye angangomnye ke ongenza umohluko pha kwiqela leKaizer Chiefs, futhi ke bayipusha ke i-legends nabantu abaninzi okubana ke iKaizer Chiefs bayimjongo uSiphelele Mkhulisi apha ke kule transfer window kaJanuwari, into okubana ke mhlawumbi angenza umohluko. Bade ke ababhali bayibalule into ethi ke uSiphelele Mkhulisi lo une-experience yakhe ingafike yenza umohluko omkhulu kamidfield eqela leKaizer Chiefs, futhi ke umfana omdala italente anayo iphantse yafa phaa kwiqela leSundowns, kanti xa enothathwa iKaizer Chiefs ke angavuseleleka umfana omdala, futhi neKaizer Chiefs ke ingancedakala kakhulu bubukho phaa bukaSiphelele Mkhulisi. Oloko luluvo le-legends, luluvo ke lababhali, luluvo ke labathandi bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika, benqwenele into yokubana ke uSiphelele Mkhulisi lo angabaleka phaa kwiqela kule Kaizer Chiefs phaa kule transfer window kaJanuwari. Kaizer Chiefs beyibongoza into yokubana ke ingalenzi iphutha imthi hlwi, ngoba kuyabonakala into yokubana phaa kuSundowns izinto umfana omdala azimhambele kakuhle. Siselapho ke kuSiphelele Mkhulisi baphulaphuli, ingaske sibeke into ethi besikasenza kule video ke phaa kwixesha like ladlula into yokubana ke ii-midfielders ezinjengoSiphelele Mkhulisi zirayithi baphulaphula, futhi ke zidlala kakuhle kakhulu, zinetalente, kodwa okwangoku xa sithetha nje inyaniso emsulwa ayizidingi iKaizer Chiefs, ngoba uthi wawuthi uqwalasela kakuhle kwii-midfielders iKaizer Chiefs enazo, noko zingakwazi ukuyixwaya xa zithe zadibana noocoach abakwazi ukuseta iskemu ngendlela okuyiyo, abakwazi ukuhlanganisa ii-players ngendlela okuyiyo. Into eshota phaa into yokubana iKaizer Chiefs idityaniswe ikwazi ukudlala ibhola, ifumane istriker esawuncedisa uSilva phaa, bafake amanqaku. Ndicinga uba nantso ke into ngokeshota Kaizer Chiefs, ukufuna abadlala phaa ngaphambili kuphela, okanye abadlali abazawuatheka, kodwa ubuthetha ngee-central midfielders okanye ngee-midfielders zonke, noko ikusingathi iKaizer Chiefs phaa iqule yaligangatha. Ngoba xa sibala phaa, siqala nguNkosindiphiile Ngcobo, sibuye sibale phaa uSibongiseni Mthethwa, sibuye sibale phaa uSiphesihle Ndlovu, sibuye phaa sibale uThabo Cele, sibuye sibale phaa uLebogang Mabowe, sibuye sibale phaa uGeorge Matlou. Ndicinga uba ke ezi midfielders esizibalile zilulutho okanye ke zinomsebenzi phaa kwiKaizer Chiefs, zishota ngomqeqeshi ongakwazi ukuzidibanisa. Kulapho sitsho khona ke thina sithi ke noko oSiphelele Mkhulisi phaa abakadingakali phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Andazi ke nina ke baphulaphula uba nibona kanjani, kodwa ndicela ke ningene ngobuninzi benu, kodwa ke nize ke ningakhohlwa kusubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.